Swrang salphungo NL02L3925 marini khungsa gas ni bullet tanker malkhungo naitugwi manjakha 130 kg siti kwran. Patimungo malkhungni driver Somrat Debbarmano romkha Choraibari thanani police. Abo hai kheno swrang sal horo borok rwkanai malkhungo 5 kg siti kwranno khobwi khoroksa siklano romkha police. Bini mung Omor Das. Tripura hasteni kainichiba check post no laiwi thang man phano Assam hasteo sogwinani swkang Choraibari police ni yago manjakha 130 kg siti kwran. Patimungo malkhungni driver Somrat Debbarmano romkha Choraibari thanani police. Bini tongthai Dolai amchaio. Abo hai kheno swrang sal horo borok rwkanai malkhungo 5 kg siti kwranno khobwi khoroksa siklano romkha police. Bini mung Omor Das, bini tongthai Khowai amchaio. Koktwmao saimankha, swrang salphungo Agartala ni simi Guwahati bwkhak thangnai NL02L3925 marini khungsa gas ni bullet tanker malkhung Choraibari check post bwskango sokphaimani. Phiyaba bwskango police no nukkheno malkhung yakarwi kharwi thangnani chaitokha malkhungni driver Somrat Debbarma. Phiyaba bono riphrigwi romwi narwkha police. Bono kharwi thangna naimani nugwi suspect wngkha police. Malkhungo mungsaswk bijra manwi tongwi mano hwnwi gas ni bullet tanker malkhungo naituknani chengkha Choraibari thanani police rok. Paithago malkhungni cabin bisingo huijak mankha kaichini packet sidi kwran. Kaichini packet bisingo tongo bebagwi 130 kg sidi kwran. Patimungo malkhungni driver Somrat Debbarmano romkha Choraibari thanani police. Bini tongthai Dolai amchaio. Abo hai kheno swrang sal horo borok rwkanai malkhungo 5 kg sidi kwranno khobwi khoroksa siklano rommani Choraibari thanani police. Bini mung Omor Das. Bini tongthai Khowai amchaio hwnwi sakha bwkhakseni SDPO Somiya Debbarma. সামনে যেই আমাদের স্টেটের যে গেটটা আছে, এখানে পুলিশ নাকা থাকে চুরাইবাড়ি পিএসের। এখানে প্রতিনিয়ত আমাদের ভেহিকেল চেকিং চলে ফর কন্ট্রাব্যান্ড আইটেমস এবং অন্য other suspected things and persons। তো আমাদের প্রতিনিয়ত ডেইলি রুটিন মাফিক আমাদের এখানে চেকিং চলে। গতকাল এবং আজকে চেকিংয়ের সময় আজ সকাল 10টার দিকে ত্রিপুরা রাজ্য থেকে আসামে যাচ্ছিল একটি গাড়ি NL02L3925, যেটি একটা গ্যাস চেম্বারের গাড়ি। ওইটাতে চেকিং চলাকালীন ড্রাইভারের চেম্বারে কিছু কন্ট্রাব্যান্ড আইটেম প্যাকড পাওয়া যায়, যেটা সাসপেক্ট করা হচ্ছে ড্রাই গাঞ্জা। প্রায় 130 কেজি গাঞ্জা এখানে পাওয়া গেছে এবং গাড়ির চালককে আমরা ডিটেইন করতে সক্ষম হয়েছে চুরাইবাড়ি থানার পুলিশ। নাম সমরজিৎ দেববর্মা, বাড়ি ধলাই। এবং গতকালকেও সেম জায়গায় এখানে চেকিং চলছিল, তখন প্যাসেঞ্জার গাড়িতে এক ব্যক্তিকে সন্দেহজনকভাবে কিছু ব্যাগে কন্ট্রাব্যান্ড আইটেম পাওয়া যায়, প্রায় 4.5 কিলোর মতন গাঞ্জা। ওর নাম অমর দাস, বাড়ি খোয়াই। দুদিনে যা গাঁজা এখানে পাওয়া গেছে চুরাইবাড়ি গেটে চেকিংয়ে, তার আনুমানিক বাজার মূল্য প্রায় 15 লক্ষ টাকা হবে। Swrang sal tei sangrong salo manjakmani sidi rokni hati dor bebagwi lakh kaichibani slai phano kwbang wngnai. Romjaknairokni sakao NDPS Act kerongo FIR naharwi chaitogwi naitugmungo ongkhorkha police. Sangrong salo Hangkor Dorbar nogo tisakha borokno Choraibari thanani police. Bureau Report, Chini Khorang.